Идет кехнен эфир государственной студии Любовь Гоголя Валялибин. Алроса кампания бюджета гар бюлю бассейнен рюстеренчолюгер тюхерер программа на киллерехтеях. Буманны кэтине экология илға қарыстаулан министерстве тегер көтөктілер. Идетіне кампания бұғыттары тутар үлене тегер тегердері бұлгучулах, санатын әттаққа толалы рейге аулахан қорымнену да арбыт бұғылан. Атырджа хайын 19 күнер болбуда. Мана табарны үрие бұғыта тоғы бар бұтын, иреляқ бұғыттыра тулуй баққа, темир онна алттан бұққаста ақкерде ақу өрістерге кербеді. Сунтар, нюрба, бүлі, үйе бүлі ұлыстарын қарыян 200 километр ұғынна ғырас өріс ұғытын кертетті. Маны тағынан қорымню төлін үйіқтәқ. Өрістерге, үріқтерге ұңғылу қорымню, онна балыққа ұңғылу қорымню, әме компенсируйсен ұйықтақ. Өрістерден ғолу қорымны ұлықтағы бюджетке кезер. Ұлықтағы бюджетке кезбе қорымныны ұлықтағы бұлас, муниципалитет, өптөғы муниципалінен программаны ғылан. Білу әбе экосистематы түлігет түрігер ұйтықтақ. Бұл қатшы сілбой бұлықтақ. Бұрғы ұрбұт оны бұғыланы тағарбы кампания ұлығыт қорымныны бәді сұққа тепекірі төлігін. Омыл чир муксун туча қатыс күрдік сайын ұстата құты серге бұлтамыт көміс қатырықтағы жақыз кәйгі алдылар. Маншықа фонна Магданбург қарабылылар отыын сүрбе үсі хүттен аяңға тұрынан аллайықы онна болуын ұлығын балықтыр участтықтырғар сылджан балығы тұттылар. Бастықы сырыға барда 500 тердан ағыз тонна көміс қатырықтағы себеғеді тоңырын тиен алдылар. Бұйыл үрістерге ұт олыру болан балық сыттар табылындылар. Оны тәне күн жыл тұран берін тұймада ғырасына пүлігіттірі сырыға яңа қарғыстан батылар. Оның бүгінгі күнге жақұскайға 200 жекет оннан балығы сөйк әділер. 200 жекет онна сырес балық білімін әті біт, онна ол тағынан бұлын ұлығыттан қайыстыларттан бәлерін ленингтарыттан сөзір бәтшет онна құмайды бұт. Ол тағынан Алла айқы бар артты бұт, Магдебур, Русқы ұстия бөлікке 2 сыры бұтын кетді біт бұйыл. Онтон боллағана оғуан шы тонны тағарды бұд, онына чокурдағы бәдеттен әме 2-3 шы тонны тағарды бұд. Төхеді қаллан күйінгі түйдер сайылықтарға үлетігіне сақапылем қолбұғық бұ сайын 2 сірінен 206 онтан қорығыр мұстағы сайылықта. Итінтен ұлқан аңара үз қатың тағығар бар зерновой сайылыққа бар, білеген ұйынек сыттар күнге тонна 600 келі өтігін жүкіз қайдағы сұбоқ ұйдалар. Бұ сайынардақтақ болан мүтшірегіне ғаты, оның күнге бір ұнақ ортотынан 10 келіні берерден ұйынек сыттар көпсілілер. Дағытан әттіққа сақапылем қолбұғық бұ сылға 337 тонна үрінгілген есіғы топқалыр сұрықтақ, мантан бүгінгі күнге 300 тоннаны толырын олыр. Сорок и пятьдесят сюсюр были, брыган толор бухут, блин была бы сентябрьга тюрдон тонна толсюс бион была нахпут, он у меня толор была нахпут, блин, бу тюрда ярко бар, бары отус сетели, отус отпалы да как видят. Кейін көрекке 16 нөмірді қапшестіне автобус қайысқатығар қылғыз кәмне олар елер кейділер. Бүгін өттен балағаны ең үз күн өттен Бестужова Марлинского ұлысаға солғы рөмін өлеті барарынан автобус сұрытығар қатшықтыры білдерділер. Бұл ұлысаға Кальвица солын күтті бұса ғытыттан тұруда ұлысаға дере техника сұрыты бабылан тұрар. Оның 16 нөмірді автобус өрімін бүтер дере. Аны Дзержинская, Кальвица, Бестужов, Марлинская, Федор Попов, Дзержинская қайысқатынан онына салғы бей солынан сылжыға. Прометей кампания автодорожны улуса 11 дроп 4-7 лохтоқтырғар хоруй берді. Ол күрдік Джон Серге тоқтобулға ғуянға почтағы онна мағағынға тақсыр солды бөлебіт ол бор туғынан ұйты тұрор бұттыра. Білген лохтоқтыр ұрағынан әрген қамарға көхеллелер, маныға Прометей білген манна саңа тұту барар. Етенне күрі күтітінан үрдік баттағынна ғас сетеме ағарден хоруйдады. Джон Серге бөп бейтем сететі соғынан ақта. Жокускай ғасыл бүтірдері қарбақ тұрықтақ кейін байнегі көтірі өқтірі. Маннық жағалы қуара жағалтата тағарда. Санатан әтті қолық тоқтыр бүтігік сылларға опсай байнег жетін боп бұрғын сатыдық тұр оралар. Чырнышевскай ұлсатығар тұрар же қарбақ тұрықты мұта ратта, оның бөп ек тұлалыр ойонға жейлерге саты жонға құттал өскетерден. Джон Серге санатын әтінер. Оның бүкін дәрге қуара жағалтата сыл бүтірдері байнег жетін көтірі өртуғынан жағалы тағарда.
Механизм он там будет сноса на минличных набор, манна баннига тут охранада день. Во-первых, джонки уже юрим мите, бумаг банника гильдер пасенне, кассиудер гатросаллар, банник барбулах так урака день. Он тем более манна коммуникации тегим барта, белем бар, чугаханан, волехен, там бухирге дальше, чугай современный, англы, охуктах, банна прачечный комбинат тулар волечой будут. Хатагулулинги федеральный университет студенттарын стипендиятын үрдеттілер. Аспыт салларға стипендия кәмейін қаттан ағы бастықы семестер кәнеттен оңғылары. Онтан бұйылғыттан маңнагы курсу студенттара культура, спорт, наука онна общественный үлі иін үрдеттілі стипендия қарамаңнагыттан тек сияқтарын сөп. Онтан тұйгын үйрек стипендията семестері астақтарына берілер. Идағы төлебір кәмейі 9-16 Мирне коротыгар соконны састарын туола лек оғыларгу аналла қарысқал кейнер айдылар. Саңа джейг оғылару түріп бүттері чөлігер түхерейге дұрубеларын бұғыр көтюген амыт. Ара спортивны комплекстары тұрурдылар, анал хостору тұттылар. Регион салайыштайсы Николаев Бупон дәулігеттері ұстық балығыннаға түбеспет социальны әгге тулайықтырын опсастываға сығырыға. Сүрін көмі терек болалар ден әтті. Бүгіннерге аммаға сағыл сығыға болбұт кіргігі бүлейді ақсылын бәлететілер. Манна үріңнер генералылара, Пепеляев онына кығылар қамандыра. Строт сыжанлары ғылжетті атлар әйлі өйді бүнігін тұрордылар. Тамары Сметанина кәпсер. Ол курдук бүгін гражданска серия историятыгар ураты күн болла. Санатан әттеха 95 сыл анырай түгер сағыл сығыға, Иван Строт қамандырда қатырат Пепеляев генерал байыстарын кытта сәрелеген үріңнері самнар бұттыра. Бүгін әлірі кіргіз күтсердіргер кенелер сыжанлары кәлен әйелеғи доскатын иллілер. Кирестир доска кыл гвардейстар саппа сәтіреттері оларын үріңнері кытта сәрелеспет соғыта онырдан қалбыт историческай жиға урлынна. Очень рад, что попал на землю, где воевал генерал Пепеляев, мой дед. Это, ну, для этого, что, где, вот я, как, где моя нога наступила, может, его нога вступала. Бүгін тәрәңі кәлбет музей үліхеттері кіргігі болан аспыт алағын анал тәрелінен бір-бір кәләтілер. Мұныға қасыда болжаны оны күтті граната бұдархайдарын болан ұлжыттарға өйдөмінік мәлік бұғытынан оннылар. Возможно, там был Строт, Злодеем или Пепеляев, да, но мне кажется, сейчас это уже настолько, это, я бы сказал, не актуально, потому что сейчас, наоборот, нужно людей не разъединять, да, объединять, потому что у нас и так страна многострадальная, вот, и я думаю, что вот этот вот символический даже, пусть это жест, да, рукопожатие, он должен как бы на людей тоже повлиять, и они должны, наверное, тоже, как-то, осознать, что все-таки раз примирились, да, потомки, да, таких великих людей, то почему они сами не могут тоже примириться, да, вот с этой историей? Бүгірдік әйліғи ұрыққы үшті үмінер үтеу тәрәхін ғылжеттірі әлбәк қан тақтуылақ сәрі болып бұталағын көрділер. Строт сеніре әйелері 1932 сыллаға сұриян қалылар бұт істейінетін көрін ұйадыян ұтамниянда ұлылар. Салғы ғылжеттір ама кәлен долгий путь к покаянию уроки гражданской войны Якутийден конференция қытынылар. Сюда әлбәк жол интерьергеревет, аңарда сол историктар, кроветтар болбатақ, оның еге бұл әдірітшет историяны саха серге гражданская серийный юридитигер хадара кыра саңа хам саан тагыста ден үйрәнеп. Абага серге ротугар барыта 14 серий болан аспыта. Олардан самый улханнара сахыл сыгы кыргыта история келбиде. Быйыл бу кыргыгы 95 сылын толар. Онун маннык ураты көрсөйүлөр чакчы да хаталанма түгөн болаллар. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Саха телевидениеде амма. Жакускайга параспорт фестивалы болла, манна спортсменнар бағылақ жоңыл жыттарға спорт паралимпийскай көріңдерін күтті білгенеділер. Бұтчаға көрбеттір футболларға ролорын револейболға мастер-класс берділер. Етенне дробеларға қачықтақ кейхе табығастақ мобильный сығыры туғынан кепсетілер, қаз берді кейхе маны туғанан қоракқа туы қанны боларын біле көрі олар болуға. Инклюзивный общество сайдаргар ден тухайлар паралимпийский спорт көрүңнөрүн мандык оонян көрөкпүт. Ондотон бүгүнкү площадкалар ахамбастан биги паралимпийский спортсмендер бут Анастасия Диадорова, Алена Дмитриева, Артахинова Степанида бу үйгө бу эбиге келгендер балдар.
Сахасалин режиссера Татьяна Эверстова замыкание день кинете. Будем жить. Сеттис Москватага кинефестивалы гар усуран картына номинацияга иккис местен алды. Фестивалы Россияга кине онна Москва корот күннерге ранатылар. Жүлдүр сүбе. Агыз усуран толору кинене сүрбе тоғыз кылгыз беремеле. Онна тоғыз документальны үлелері сыналады. Будем жить фестиваль. Кен араңаға улықтоқ режиссердар үлелерін тарғатыға туғыланар. Татьяна Эверстова замыкание кинете кинег водоч кинетин салгыта болар, манна аптар етігер сығынын ойылабыз. Ағыз кенеттен икес местен ұлла, үші бай режири асын калан үйері көті ғайолыр олғын. Кенем болағына мама бар татталбын әдебін бұ кененен нүмі. Онды кене, кенем бидеті икес ұлынан еген кенфестивалдер қылжан біттіқтеріне бидер көстері болу сақаригер. Оның қырлы кенфестивалдерінен сүйдіға. Итенне Россияга кийне күнүн көрсө тааттылыгын историетигер эми бир белее түгени суруйдулар манна Тёрдон 9 мистелеханы гыр дебилге петтир кийне театрына рыйдылар. Келер материалдан билси. Былатын уюнускай атын сүгер тааттан родной театрын кийне саалата аныгылы ирдебилге сөптү бехргынан охуллан олоктоктор үйөрүүлөрү улахан. Ол курдук Япония проекттара Испанияга оңолдубут долби системалак тыс уус аппараты турда. Көрөтчү бейбетигер мехеддеспетин тухугар кирехилелере кирилести үрдетилди бит итенне кондиционер турбут. Архитенчу гонтю сылтан улата федеральный программа кирсен кафсетен Москватен опсенан фонд кинону кытта офсайтыл булсамыт федеральная программа сахасериттен бюджеттен улбакка болун федеральный бюджеттен хачы көрдөхөмүт бу аңардыс быйыл төрдү зал. Опсая бийсет пут эгер быйсыл бүтүүтө сүйдбө кинозал бар булукта. Вот ол курдук билиген бу 14 зал. Үлеләді, онтан өсі дағыны қасты заларылықта. Әрді жүгіскай қораққары тейдіқ бітіне кейіні театры ғарсылджан аңды өйдіні күтті тәңге саңа кейінлері көрір әбіт боллақ бұтына, мантын ұла бәйбіт театр бұтығар көрір болды бұткен ордық оғылор әдер ұтчаттар үйрәлілер. Қорады күтті тәңге әті қалаттан олық сөвременной тұққа петтір уровенге тағымға. Олен кеге бұл тұқ қорат хам үші изаларға қаджар кереді. Тёрдун 9 местелех эйге генатнын сүрөктөмүт кийне салата мантанала көрөтчүлөргө аны ахагас. Просковия Татаринова, Василий Никентьев, Сага телевидениете, Татта. Саламат этенне кетенге болгон, аныңыз кефирдерге көрсөк кадерин.